Ng'ina ngai are? Aye, aye, madam, kwana ango no, kwana ango nomaria. Gamba nomaria anga. Mbakorakwana omari? Mbakoragamba kando abwo? Igo ntaete ndete omwana ogoroku Tam-Tam korwa aria omariba. Amariba amore ngapinduria Tam-Tam. DJ. Gavana twanchete Kisii yaito. Simba ne gavana twanchete Kisii yaito. Chikobi chikobi chaka. Naretire simbarati momorore, naretire simbarati abakwanye, simba igabana, simba igabana, simba igabana, simba igabana. Naretire simbarati momorore, naretire simbarati abakwanye, simba igabana, simba igabana, simba igabana, simba igabana, mumura moremu, gochorete Kisii, tabwatiere bwoba, mbere magokora, niga gwonchokana kere kona gokonya abanto, ogarerekire eminyoro agachira abanto, chiparoro siri, chichiro chikanisa, onye nyagitari amariogo simboretire, amachoretire, omoreroretire, onye nebiwanda bagachire, emeremo torikwe, onye nesukuru tobwateri musimba, simba ne gavana twanchete Kisii yaito, naretire simba ratimomorore, naretire simba ratiabakwanye, simba igabana, simba igabana, simba igabana, simba igabana, naretire simba ratimomorore, naretire simba ratiabakwanye, simba igabana, simba igabana, simba igabana, simba. Asante sana DJ, asante sana, asante sana. Asante sana omwana karibia mwana onde taiyanere nere obwate agataranta iga enchera gete mwareta abange nari tubakominyoka niga yababuya aya tiga turaba introduce abashimwa mbare baikire iga iga mbuya tubaterege kogera baikire mapema taribo tiga ngo aba MCA mbare baikira MCS MCS bari baikire iga iga mheshimiwa mheshimiwa Panis mokorera iga chugo cha bakorore abana karate nensari karate nensari iga eh Panis chugo cha bachari bakorore bamito mwanga amaboko iga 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 Panis mwanga amaboko aba abachari n'abageni motanje tie abageni motanje ti mwanga bakango Panis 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 asante sana mbuya mono ino mheshimiwa we chama ya ODM narora omheshimiwa Bwari ng'ari Bwari noarega iga korwa Nyaribari nere koboria ekero gokiobo women rep mokwani iga maiga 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 Bwari mbuya mono sana mheshimiwa kirarege ibiro byukira asante Roseline oyo noyo ukara kitaribo barenga mama maite Roseline Nyakona aye tiana babori momo manyete bori nakirinde mono moko mokwani iga muno omonto motanya kono Roseline oye Nyakona oye Nkerogo kiri obo MCA wanda jiko bori bana Obo women rep. Nande kumatigika weke ne yaito. Ina makani ko tisiko. Ya yeke ne yaito. Ya mono. Ere bono noarika nere ogotwarigani taribo. Haya, tugandaye tabo obusabe serikali bariga waziri ah, Sara Nyaenya namo Rose Paul nchumu madam Sara Nyaenya Sara Nyaenya oyo korwa machoge korwa rari omachoge nere nkoboria areterwo kiobo women rep Sara Nyaenya mwamba goko Sara Nyaenya abang'ina bara sio? Oyo noroche nare Mastwa iga, Nyakona naye noroche nare abwo, Edina, eh, otagete korora Tigana gokora obosacha ase goite. Abatari tindi bachia gokendu mbuya more, mbuya more mwensi pi, yaya mondotete nani motagete goaka msimba buya buya iga nabo mogokira iga ekero aikire moiriate yayaya igo kora iga iga igo. Morochi mbiare? Basi, basi. Bono inwe emokogenda ng'ora iga momaete buna mogobalance. Mogobalance buya iga, mwabalance buya iga, yaba buya. Omweshimiwa nare iga iga atokomoroka Brenda Gaudensia G. Aye, momaete gesongo. Koratige, koratige timu hii, timu hii ya Brenda. Wewe, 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 wewe. Wewe. Omaete Uganda abateria. Team Brenda, Team Brenda sasa nataka mtulie. Wacha mheshimiwa ashangiliwe na wananchi. Ituo chaga abakorore. Ituga. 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 Oyo, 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 moe mono, moe magoko, moe, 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 moe. Brenda oye. Oyo gakoro ku Brenda Gaudensia G for General, Teba General. Igo. Haya, sasa mtatulia kidogo. Eh, mnapiga tu kidogo once alafu inamata yako ku G for General, G for General, nije mate wiki minute. Haya, haya gato watu wa msana serikali tukatoba introduce wangu Waziri Grace Oriali kumaite karamone mama rumo ikorekana. Wacha gochaga gose boli mwarosa. Waziri Grace Oria. Oinero tenete lands. Waziri Margaret Bishop Korgoncharia nayo kweli. Borate ino. Eh, jua momaite Bishop. Wa, wakwani go. Wakwani. Abantu bamintu notolemo ng'aisimbare ng'ayare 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 mbuya mono. Asante mungire utoro chama tegesoko. Eh, Korgoncharia. Ago kwane gesoko gakong. Omo waziri wechise nyonyo waletera chiche kinga. Akoro kwa Eric Mwale gari. Waziri Eric Nchokwa ne abantu. Mwamorora. Ngo momo mayetu. Eche kirene ngakio chakoro. Ekere gwatwari omochando bwecheki ayebori nga Eric nga yare. Oyi gabakora. Abanjali mbiyamole mbiyamole harambe harambe mbiyamono sana ngengoro kweri kiyenda ngoru yali bali masaba ndo waziri wekiseme mbiyamono. Ante waziri Elijah Obori oyo gate neta agriculture agriculture nwarega bona mang'ana ye chibukato nyekubukato koni muletere boni yako express. Abanjali mbiyamole yangondole tutambya nabanoito asandika asamarieta asamarieta nericha obori omubansi omubansi oyo atenerete agriculture livestock fisheries and cooperative development tokong'e mugondo nase oboremi bwaito mbuya mono. Asante oyu waziri waziri Silas Silas Nyabicha igo ore chipara ore bono gose namache gwachika. Oh, omanyete iga agocha ochencha chinchia bono tokomanya. Abanchani mbuya more? Gavana ni fire si fire? Ni fire si fire? Inche Samaritango Silas Masenge Nyabicha, ntenerete amache Kisii County. Abanto baminto mbuya more? More nomogoko? Mbuya mono gavana ogocha tomoshangirie igo. Mbuya mono. Asante omowaziri bwe chibese oria gavana agotoma riria oria mokorwa okorangerigwa momanye ng'a egotegemea buna tore bange. Onde taiyo okeroche ense eye. Twensi nkorigito iga egotegemea bonchari buna torakore ki? Tokwebanga bobe 100 eye nere enamba erasome. Tokwebanga buya 500 gochia igoro. Igo omowaziri bwe chibesa Armstrong. Mbuya more? Mbuya muri goitaba? Ninche oria inkomobwatisa otache epipe, embeo yoka egoeta, lakini inche moebererie amache aete ake, nari naende ekero togochaka togokwana oria. Bono tiga mbairere esiri, onye motagete achenchie okoboko. Chinkobi chire echi chiacha mokoimokia amaboko igoro. Mokiango igoro. Moki mwensi, imokia, simba tuta mokoimokia iga. Oboko gwachenchire. Nongoro ko Richard Armstrong omogetutu korwa Banyabururu St. Joseph's ere ejirani igaa erinde nkoro gwatangi. Asanti sana. Riroche nkoerere waziri oyo Olandish tarorekaneti tigacha igaa. Abachifu obisa na barabwo bwango bwango iga erinde abasani bagenderere. Oyo noyo Olandish amaremo onye kobwate eshida yoboremo iga inchuo bono iga. Onye gotaete kooni gose kogora amarore. Abanchari mbuya more? Mobwate oboremo? Aigo mbuya ng'a mobwate oboremo, tari bo? Naki? Bwakeire? Basi tochi toche korora obwakeire, naende mobasinya kobonacha mono mono, tari bo? Ee, momanyete iga iga nero noo tora torore ng'aki mogotogenia abawanchari. Omogabana oito ngocha are Paul Simba Arati. Mombaete? Naki mogoteba? Ah, okay, mbuya mono. Erieta akorokwa Grace Kerubo Nyarabu, mwamanyire ng'a nomonto bw'amaremo, tari bo? Mbuya mono. Aya, abachibu obisa nabo bare iga aria, mochibu obisa, mukuje tu niwatache majina wawaone tu, sababu gavana anaingia hatutaweza kuongea sisi wote. Mokobarora twensi igo, oyo otang'aine iga iga omochibi bw'obisaageri gacha akorokwa Aginesi, nere oyio. Oyo iga naki ono James, James eh, oenga education, education. Oyo iga Conrad akorokwa omochibi bw'obisa bw'amang'ana ye yechogo, yechogo momwanchete oyo ogochoka. Eh, Conrad wamekataa, wamekataa. Aya, omochibi bw'obisa Karen Waega, ministry ya special programs iga abantu bari baitu bamenyete n'omorema noariga nabagokonya wheelchair na gintu kende kari kwakuru. Aya, Madam B, public works barayari iri public works iyo manete n'ekipara cyangwa kitunga bitubirukanye nuremereria muri hano rari otigarete okibosa basi abachifu baito baregari obasa n'omuchifu abari barari abachifu bare full uniform ndobona muno okwanga goikaransa ite n'omuchifu mugotomera amana ye nibo nando otigaire. What admins, what admins bara omogote na yomosaluti county admins nitoke bibiro bai okorra musayi olingo motagetatera otiso arwarete rigura kumbe nakiatare gochia nange riguroro Otiso gochaye sawa bona nje tobange taribo igo simba tabietaya simba tabiestima gombe taweta mwende kwenjari mwe tuta mia simba tuta ogorari ore tuta mia simba ore tuta mia simba litangani tuta bono gote te DJ. Rose chitaya chioke ng'oro kituta ya gavana Simba Arati. Thank you, Rose chitaya. Tuokirende iga kebunge kemone chorus. Wacha tochi yako ya simu hivi na uinue juu. Mheshimiwa Fanis, unaenda wapi? Tigakera etaya yoke mosuntengo chaore mosuntegwense omonene omonene ataracha Tokigoro iga. Rosia chitaya baminto mochirosie no koiroka gocha kwaye ngange kore kera etaya yoke. Timu ya Mheshimiwa Brenda naona wako macho na Mheshimiwa Hamis. Naona timu yake imelala kidogo. Thank you. Nyabange basundoka bakwanga wanchechiri kwegena waitontobeke sei Kirimo kia maboko ito twens twendega twens biga. Rosia chitaya baminto mochirosie no koiroka gocha kwaye ngange kore kera etaya yoke. Naria naritaya toko nyaragosira Mechando ne bakerase tiko nyarakwanta Rosia chitaya Rosia chitaya baminto mochirosie no koiroka gocha kwaye ngange kore kera etaya yoke. Kebuge ikio mwaria bosore tene na iga. Totende twens iga totende kebuge ikio mwaria. Thank you, thank you. Merene mia eoroke eye sokienseye Koiwera korete visio gatore no kwege. Rosia chitaya beka iga. Rosia chitaya baminto mochirosie no koiroka gocha kwaye ngange kore kera etaya yoke. Thank you so much. Inuna bantabaya. Thank you. Tatele tuya. Tatele tuya. Tigana batebya. Utwangete kuchibasari. Mugabana akaenda Bugirango. Akaenda Machoge. Akaenda Bugitutu. Akararambi yako yarari. Kama cheti. Kama nachirare. Ndeta mwana kituta mwebi cha kwa tomeru. Tayuwa ino. Ebira iwo iga. Tuta mya iga. Aka tuta mya gana, tuta mya gana, tuta mya gana. Tuta mubaima, tuta, tuta, tuta. Ilaba tawa, jubilira na yembe ino. DJ twende kazi. DJ. Bwana asifiwe. Eh, narorire abasanii eh, order aye timu families district nani taete mokire gawe abasanii ichwango murusigwe ebigichenchera mwesokire rero Nyasaye bangoki gaki mwo muruti inche bwegambegete blouse chango ba abasanii abasanii ichwango oretaike mumwakwa ebigicha ebigiche motomere gabana ichwango fanya haraka mwana buna amajeshi abasanii aba abateribuka juwango embaramba makuja haraka bwana ekero etagete babwatane iga enyuma ekire igoro iga mobeke iga mobeke iga beka iga beka iga bari mogwakache ebigicha ekogenda ekogenda amaimore ebigicha mwake arabu emana gotumu gocha kidogo sukari nochimabi ah sawa mopire chiro chiao tagete mobwatane amaboko ababinto maiga etotagete mobeke ebiara igoro mwesi piga ebigicheke goche babwate kindly bwatana bwatana amaboko bwatana amaboko maiga gakikora gakia masikari beka iga beka iga maiga ari kimotabekere bono aya twende mono bwatana igoro igoro aya imuki bote bwatana okay that's good abarero twesoka ukina kumi ninje beka mbegete blouse amaboko ebiara igoro ebiara igoro ebiara igoro thank you asante sana Oyo. Haya haya kidogo tu etangaze emosagero gendere esupie chisupi tata ngaimwaru sekichimeseta iga embaramba mbero ng'ine gwekaine gotiei omwana oyo naimama mwabae oh pole baba pole igasire sawa sawa pole abantu bari barari baite kwikaransa abamurengera gabana nongoitirabo isaransa abwefuitara utoteneye tafadhali haya pia Hao vijana wamesimama hapa hapo, ndio gavana anapita. Kaa tu hapo kwa hema, hata sitaki usonge. Kaa chini tu hapo tafadhali, unless kuna shida nyingine mko nayo. Keti tu hapo ndaba inaweka na sisi na sasa mtayo gotinaru. Mfanye kelele hasa mote nekaruo. Tukae chini hapo. Sasa gavana anaingia, tutaki mchezo. Hapa ntamoyo kali gote goikaransa nsaru hapo tafadhali. Omogiro yo wegete kwere ndeye chiro. Mtumo tu awe togo goikaransa. Mtuwe karansa mtu awe togo goikaransa. Toka hapo. Kina Patrick wako wapi? Kazi gani hii tunafanya hapa? Joel, hao watu wa hii kikundi iko hapa, unaenda wapi? Hii kikundi iko hapa, ikae chini. Kwa lazima tu yabetere ibono tobetererie. Na gotigatererie. Ogaba nataka go eta gwe saba tobetererie gabe. Bosi pi wakae chini. Tafadhali hiyo tent. Haya, hii tent hapa chini, tukae chini hapa. Hapo. Ikaransa haya abwe se tent yore gocha yoro gokendumu. Leta inomo kasoy goromo. Baikaranse waache kutusumbua. Ikaransa mpaka baali wale maigari tukae chini. Tafadhali. Lazima torora nekerega banare iga akorra kero muntu. Abangina amura ikai abamuriga. Ikaransa bangina bali barani. Karuwe se ese kamera iba kandi ikaransa bwa bwa. Onye kamera yutanga ikaransa kwa mwinari. Tuketi tu chini hapo hivyo. Hivyo tu hivyo. Hao watu wako hapa mahali gavana anaingia watoke hapa. Nitolee kikundi hapa ikundi hapa katikati. Kuna nafasi hapa. Muteye batabale maegabu, au batere yabu isi maegabu iso mheshimiwa fani isiale watoke. Watoe hapo nyuma. Shabiki abuma yoko baira. Ndaite bado maegabu baite lochia. Shabiki watoke hapo nyuma kuanzia hapa. Umo mchali moto rubate nene noi. Mchali toa watu hapo nyuma, unaenda wapi? Toa watu hapo. Unaenda wapi? Parusi yo ndeta yokotela hapo tafadhali. Wasonge tu wakuje pande hii. Asante, Sagero endelea. Okay, muko sawa, muko sawa. Tagitenda aro abantu bari banjete simba tutamu babeke ebiara igoro. Kwanza karatiga ndaraba bori. Kokora omonto bosinene nero taitwe okoboko nkorere eriso iga. Iga, kwarani? Eriso niyo kogonkorera iga, iga. Ekiara tabaisa gokogecha. Haya, kararigerania abo mosinene. Tigerani mwakorire. Bari mwanjete simba arati tutam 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 tutam. Aya tete njua tene naye. Aya tene naye. Mumuro begete tisati embari. Oyo begete tisati embari tene igoro. Oyo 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 mumwamutu. Oyo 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 tene na igoro stand up. Stand up. Mwagere chinkobi. Mwagere chinkobi. Tamogore tieka na matebu. Ikarasa tokoro na ibieka. Mwatata maisha komogoli. Aya bari mwanjete simba arati tutam tutam. Eh kila. No ulimweka. Bari mwanjete simba arati tutam tutam tutam. Eh. Oya aja segere gere. Ijuba baba na. Mwana oyo tatengeti abata amatenga buya. Enjango baba ijuba. Eh omwana ono yone. Mwana ono yone etuacha nera singe sukuru ebungire. Iwo nabo mokora kara kore bobe nabo mogonte yuna. Nade ira ne liko kabe. No mwana ono yo omari. Omari nera gacha nere. Igo mwana rega sagere ya no omari. Yango tobeke na gomo ikomo muziki bwana maro gose no omari gose sagere. Ami to mo yebi. Ero ye mo gokora monjali mokoro. Nade ndage mare ga mama eteri ya ya. Tiya ya. Tiya ya be kai go ri kote. Ekelege tinge. Ekelege tinge kya ba mare ga mama mai. Mama mai. Gara mo bugiri ge churi ko mare ta de ga office. Thank you. Aya, DJ. Ah, DJ, DJ, karate kalaba. Tu yuwa na masaya. Bamere suwa tagete. Oyo no monjani. Maibaru na yeye. Wana moyo wana bana monde atana moja. Wesa niji na tema niji na na to mono na re no mari ore. Tumo na te tengemos. Batengemos. Oye, gotanga na tomo tigere ga bana masomi. Oye, gotema ga bana masomi tu tam tu tam tu tam. Aya. Twende barabara. Na moko nuselio ya moyo ambaye sasa kaisa togera basani na bangi. DJ. DJ. Iyo ni buya. Guátelo. Ah, eh. DJ, DJ, DJ. Venga, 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 Simba. Simba! Simba! Tuendelee tusiendelee? Miaka yote matema Simba matema nesti masimba. No no ye koruo. Oyabo ogo sarwo. Taka tama ote bi oye ka koruo makole ina go sabo. Awo ogo sabo. Ore baba. Abere kiabu. Abo ogo sarwo. Abo. Abo ogo sarwo. Kakia kachikura mwango kama nango jara toko lege to. Abo ogo sarwo. Ate gire ba yoruo. Iki. Eh? Ose nata kandu sio mwana no. Abo ogo sarwo. Ya, ya ntake to yomo. Aya tawekero omukano mubwarire nyasi nini tuchenjio koboko. Omukano mwarire ya. Monduserie oyomo. Oyo abae ogosarua. Asante sana baba batebire. Sukari mbuya mono sana. Abae ogosarua. Beka iga beka iga montebi gosarua ogosabo. Arua baria bagoteba arua obokoboko igoro. Baria bagoteba oboe okoboko igoro. Barure osore. Batigari babe. Nyasae orire intege omwana oyo one nkoyare. Onye orandianani, randiananerie omwana one bonchari. Oi, gese mike ngokwanere? Nateba bana goaka more chikura buya. Aya, DJ, genda ango beka ango mambo simba nestima. Mwana one kwerwa. Ero onye nomonto orakwe. Ogokwerwa pi. Adija, adija! Ah! Hapa Wengeri itakubali niliingia kwa kitanda. Ah, DJ, wata kala. Wata twende. Ah, DJ! DJ! Tuendelee tusiendelee? Bali bagateba Simba nestima okoboko igoro ebiriato. Bono tiga totebe iga. Oyo Simba noyo mbari bakomopinga totebe noe shasha. Bono akachikura rero chitebe chire bonchari. Gwatokera ng'aganto akwo abwo alafu twake chikura tokori korwa DJ. Bari bagoteba Simba chikura bonchari. Yes, DJ! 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 Yes, yes, Tuendelee tusiendelee? Takatate Omari José Saguero. Omari José Saguero. Omari José Saguero. Simba José Sese. Simba. Oigan, kweli kabisa. Kweli kabisa. DJ. Tobeke lengo ogotera motiso asinini tore naende. Haya, koratiga kabageni bare basoire taribo. Tumaye kwendera omo deputy governor of Kisii County Elijah Obebo Ikira oye. Mwalabu omo heshimiwa omo deputy speaker we county ya Kisii Jacob Kongo Bagaka Kayala maigaye. Bagaka mumaite wodi. Abantu bangeri ngai Bagaka ngayare. Bagaka ngayare. Ragango gotiari sare kayare. Bagaka ngayare. Morangeri mamorore. Bagaka junga abantu bangeri ngai bakorangeri. Ngeri omenyete. Wa oyo oyo oyo. Oyo oyo. Asante sana. Omheshimiwa Henry Moracha, omo majority leader. Moracha ajua akiba korore Moracha omingo. Oyo no majority leader to. Moracha koro mabasi mwama goko iga mwama goko. Haya, finally omo deputy governor kutoka hakika yake. Elijah Obebo, Jaduo Mjatelo. Tugocha, tugocha, tugocha. DJ, hebu nipatie Raila Kamo. Ina ngoja leo. Ibe, imieli ngeyo kanyo. Ketkini bwana mayenga manyo pin malo. Eh, eh, wadi. Jatelo, Jacob. Ai, ai, ai. Huyu yako sawa. Yeye ni sawa si sawa. Sasa sisi tunasema Bwana Obebo atoe pesa kwa mama. Atoe asitoe? Vile vile Bwana Obebo alete school fees ya mtoto 5,000. Atoe asitoe? Atoe asitoe? Atoe asitoe? 5000 school fees ya mtoto. Eh, haya tuhesabu. Moteba obebo moteba 1. Taribo. Obebo. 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 Kwisha kazi. Bono oyo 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 moko mwagosi. Bagaka naruguri. Bagaka naruguri. Bagaka norugose. Bagaka omwana naraiga nere aegwe iye ngakoegu. Isano taribo. Erinda abana baende baikaranse. Maekoreta muracha. Muracha maegototebinere nkiagokora. Bagaka oyo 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 oyo. Ngoteba bagaka mwabara one taribo. Bagaka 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 barongo bagaka. Aye mongwana ori chunchu wote mugega chugocha sagero karuga bono karuga abana bahakaniwe peace abana bahakaniwe peace muracha bagete eh muracha twarangire urasege Omweshimiwa maracha chu abana bagenda gochiari. Omwana onegende emesa eywo bakogura. Ine aratongoriere ndagera embori ngochikogura. Omweshimiwa. Ndagete DJ ogatera nkorega. Ekero riria ogoika gokwana abanto baria bagopinga Simba. Ore esaine twarosiga kekogwansera aye ikaranse gwaetukia. A DJ kiri omonto abwate omotuga. Bwate omotuga. DJ watoka ogotera koria. Tata yorige riga. Tata otunde igake. Tunda iga. Iga. Tunda omotu aye omonto otobe Baria bagupinga Simba obogabana. Baria bagupinga Simba obogabana. Basakire basome kebungo ya tutam. Basabire basome engoma ya tutam. Kebungo gya Simbarati mojerere 11. Kebungo gya Simbarati mojerere 11. Tekara mwikune goteba. Igokegoteba iga ugopinga gose ugopingwa ekerogo ni kawaida ase egetiro gekoba nokobua ekerogo ase aye amana gotiana korusia Simba ekerogo tari 1 plus 1 egetone kiaki amana gokorera iga Simba 2032 agokorera oborai. Ebiriato ebiriato thank you. Muracha gasinere bugatera. Muracha nabuga ngotenga arenge mwamokori rigo. Haya omoibori bwo omwana oyo ng'ayare. Gaki moyo mogaka taurwe ebesa. Eh, aye kwae gukende eh 50. Eh 50 obeke omoguko oyo moino. Eh chiago chigokora agore ching'eni taribo. Egakogera ebesa ine ya school fees. Mokoro omwana ori aserire momanye tata omwabo okorire ki? Orire fees. Abere igo. Ekadine ekadine nipe sauti ya mic tafadhali. Na strain sana. Nipatie hata hii, nipatie hii. Hiyo gari ya asili haifanyi kitu. Asante. Daniel Okello Moriasi, ekadi ya oye benginera. Inchubo yoro gose barusi lichibesa. Daniel Okello Moriasi, ekadi ye benginera. Ekebande kende ekegaiga Esther Nyaboke ogankwa. Onye tobwati ekebande togwaka ekura. Esther Nyaboke onye tobwati ekebande tokuoya echeki. Ngayare Esther ngayare mongere. Asante. Esther ekiga wata wata nani? Patia yeye hizo ID. Riranya riranya nchu riranya nchu tera. Abanta muri maega tafadhali ntuwateba buyapi. Nchumo ikaranse noriga abagira bari nchuamba beke mutwase gaba. Nchumo miyoka mutwa. Oye nasa buri moyo ikaranse nchumo twa karuma egabo. Ibona ibo mutanyi gweti gose ngaki. Nchumo twa abagira bari batene inari nchumo twa. Mosikali origwe kaunti rusia abagira abo barete mutwa. Ingongo kwana mwaenda maate na ndi mwaira na ruguru. Wana tigandigia abamura bamaite gasi. Aba omonjari, omonjari ngayari. Mwasinyirwe gasi pi timu etita ikonyarwaga tafadhali. Tiga bache igaa, ribaga eri nabaire baikaranse motwe aa, nario erabe rahisi. Aya, riranya, karibu. Abanchari, omwana one oyo oino ninye mwamokinta, tari boigo? Amaboko igoro iga, amaboko igoro iga, aka chinkobi, aka chinkobi mokanwa, DJ, genderera, yes, aka nchoka. Ntaete mobeke iga, beka iga, beka iga, beka iga. Omanyete omodeputy gavana noare iga iga nagotoma are eripoti ng'a mogogeti. Totenge bono. Oya ye, eki negetinge, eki ne, bekera amaboko igoro iga, beka iga, beka iga. Eki negetinge, menta okwo okonyora ake chikobi chiko. Eki negetinge, eki negetinge ekiamwabo omorondo, oya ee, eki negetinge, eywo nebete, eywo nebete aye mwabo ekiara, oya ee, eywo nebe. Yekereria tochie omoganda goito. Eywo nebete, baba, oya ee, eywo nebete, eywo nebete aye mwabo ekiara. Mbekere bibere iga bono. Yegeria, yegeria, bibere, bibere, bibere. Hey! Tera, tera, tera. Yegeria mare, yegeria mare kosokoro kongo. Oya ye, yegeria mare. Abang'ina bamaete ogotera okwiriria ata. Geke kiagera, geke kiagera, momura otari gotenga. Baito, ntebie. Hey! Agua. Baito, dina, dina, eh. Baby, geke kiagera. Hey! Moyorerire omuchoyo gotioka sino. Tema Simba! Simba! Hey! Simba omuchoyo gotioka sino. Ero. Yekereria tochie omoganda mobeke okoboko iga. Hey! Aya, kora omoganda noito iga. Imokia okoboko, imokia okoboko. Gavana! Hey! Esimbolerire omuchoyo gotioka sino. Esimbolerire omuchoyo gotioka. Hey! Hey! Aya, beka bono iga, beka bono iga. Hey! Tinina totenge, nero ndero, tinina tumiege, nero. Hey! Ero. Tigagora ababoria. Orero torikora, nabuchari torikora, aita bachari torikora. Hey! Inaji! Pero torikora, pero torikora. Hey! Avanzare uteke ninyata bageni baigwe. We! Yangona abarangeli. Abura! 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 Kubura! Kubura! Bea! Bea! Aya! Masasa! Masasa! Kubura! Bea! Aya, wata libora. Beka kwa baka Beka. Ohola robo. Beka motu, beka motu, beka motu. Beka mariko. Amariko. Aya kwa kiuno, kwa kiuno. Watu ke danse, watu ke danse. Thank you so much. Thank you so much. Wale watu wako kwa gari hapo, songa hivi ndio niweze kuongea na DJ, niweze kumuona tafadhali, sababu ya kazi. Asante sana. Rina nyambi yale. Haya. Ekadi bado nabatebi nga Daniel Okerio Moriasi. Ekadi yebengi. Cheki gose barusirie. Ahora nyachi achire chose. Abang'ina aba moteneine aa, inchuo moikaranse aa, abairi ribaga motura, aba moteneine aa, inchuo aye moturi oka aa, mosikari taiyo gogotanga. Abang'ina bonsi, onde mong'ina onde bwensi ore aria inchuo motura, chiema echi mabu, inchuo aiga mbaorokie. Abang'ina inchuo aye nabarangerie inchuo orore. Abasacha omaete goika tokwane eruga eria ende eria enkong'u y'abasacha. Abang'ina inchuo morore, inchuo gocha iga egekora omogabana ngosoa are. Inchuo, batige, tiga abang'ina abwo baete gocha. Tiga bache baikaranse aa. Mong'ina onde bwensi ore abwo, nagosabire inchuo goikaransa aa, tafadhali. Kina, kina Monchari, kina Patrick, nataka mpande hivi, timu ya security yote, kuja pande hii join. Kwa sababu gavana anapitia hapa juu. Mong'ina onde bwensi ore abwo inchuo aria ribaga ndire aa, inchuo ikaranse aa. Team ya Joel, Patrick, Mogaka, hiyo team yote tupande hivi juu. Abasacha baria moteneine aya aria maega, inchuo motenene gati aa. Maega aria ribaga ndire oria ogotenena. Monto taiyo ogotenena abwo maega. Na nime niko serious Monchari, hao wanaume wote wafagiliwe waende wasimame pale nyuma. Tumepembeleza wao kwa muda mrefu. Clear that place bache iga iga egetii gatia ribaga ndire oo abanto banchete gotenena bache batenene oo. Watoe tu wote pole pole wakuje pande hii katikati ya uwanja hapa, kwa sababu gavana anaingilia hapa. Aba bari maata mbuya bari abu abu gabise gavana agosoera basuke omonyene ng'ai are eh, Ashuru cheki irenga chiarenge inye ombono ogochi korigereria rora gose omosara osoire beka barusia aria abamura baria moete chireflector ba boda boda nkonya abwo abanto abwo oyio ogwekumba morusia oo. Kufika hapa nikasikia gavana Simba anakuja hapa kupeana pasali. Na tafadhali gavana akikuja hapa, mimi niko na mambo mawili nataka nimwambie. Sababu wewe ndio utakabirisha gavana, tafadhali unipe nafasi. Sasa naweza kuwekea wimbo. Wewe niwekee ile wimbo inasema Muthoni Kifagio. DJ iko wapi? DJ weka Muthoni Kifagio. Wewe wacha. Ngoja kwanza niweke hii hapa. Ndio. Dawa iko ndani. Wala la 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 la. Watu wenye wanasema gavana Simba tutabu mkono juu. Haki angalia angalia watu. DJ nipatie Muthoni Kifagio. Eh, ndio hiyo. Yes. Ameingia. Aye mugabana ochire ntwateba riria ntwakwana emimo taete twaigwe rambora abere bono rambora abere rambora abere rambora abere aa DJ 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 ngoja beka amagoko abere igoro tari ebiara bibere abere iga rambora abere iga DJ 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 chiakere igora chiakere igora bonchari bonchari chiakere igoro bonchari DJ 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 aye ngosari tore esabu ngosari tore esabu beka abere igoro iga beka abere inu chitaika ibere mbaorokia buna tokora ngosari more gaki kamora beka igoro iga beka igoro DJ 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 chiake Twende twende iga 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 chiakere igoro beka igoro beka igoro chiakere igoro chiake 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 DJ, tosha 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 ah ah tosha tosha aya aya tokore iga aba moikaranse iga bari motari emaima aba moratenera iga tenera iga tokaribishe gabana tenera iga iga bari more emaime kira mokonyara tenera iga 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 Bonchari oye Bonchari oye gabana abantu aba bachete iga saa kumi na moja na nusu baakire chinko bikoruma tochikobatebi ng'a tiga ebaendete gwaka taribo orokingo gabana gakerese ne chinko bitogwaka rambora iga haya rambora abere iga rambora abere rambora kabisa rambora DJ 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 chiakera chiakera igora chiakera igora chiakera igora chiakera igora chiakera igora aka chinko biga aga Aya, tiga banarore, tiga banarore tutam. Your Excellency kara tigake. Ngoteba simba mwabeke byana igoro mwateba tutam taribo. Etoko enda mara karenga mara gatano taribo. Igo tomaite nga limo ngwa momaite momaite. Aya simba! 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 Simba DJ! DJ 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 DJ! Simba ne taye kumureka, aye simba ne mamba, simba ne simba, simba ne Aya toikaranse toikaranse toikaranse. Toisaranse ndoche nga twarosire kabisa. Lakini gawa nankorari nga kitoko bataribo. Bono toikaranse paka maigabu toikaranse paka maigabu tafadhali. Kaa tu chini abu esora ikaranse otonya gostuka. Esore ekanye gabu. Esore ekanye. Mukutano mono uchakire ando si esora ikaransa abu tiga korigerera ikaransa yabu. Isaransa abu. Asante sana. Asante. Your Excellency, our Governor, Paul Simba Arati, Your Excellency, the Deputy Governor, the Speaker of the County Assembly, the Deputy Speaker, Majority Leader, Honorable MCS Babu Nchari, Mheshimiwa Ombati, Mheshimiwa Mwongo, Mheshimiwa Victor, Mheshimiwa Tirisa, asante sana. Abaheshimiwa balibande bonsi ipita atura because of time. Naomba ya kwamba tuweze kupata maombi kutoka kwa Bishop Margaret oyo romo si isio itonga yagenda mugina nero gobasabira ari batarachake cabinet nero gochosaba nakimoroche bire gitabigochere ngeche twegene tusabe omonguru Nyasaye ima twakumbira amasi yaitu ase amasikani gocha asore na ase abaminto rora omogambi oito omwanchi oito Paul Simba Arati ochire gotara ase yaito bonchari gotoa chibasari na gotokwani moseseni tiga amabonsi aeterare erinda agende gotora na gotogambira ase ekaunti yaitu ya Kisii pia mana asonsa ase Kristo omonguru oito. Amen. Asante Your Excellency, kwa sababu ya muda nitamuita Douglas Otiso achega korwororo tonyora abasani bonsi pi batere kori kwabo okomo rero bare smart kaimwaruseti chisuti echi gose. Haya Otiso. Ai mito kogoita bakwa bakiarameria. Ai mito. Ai mito. Irero ndero ndibachabo kendu tubwate omomura ng'a nere gabana moro kiebiara gabana oyo twachora pararia bono DJ weka mikono weka shingo mchezo weka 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 Asante sana, thank you, Excellency. Asante Douglas Otiso tatemeti abasani bari bonsi bono nchuri motobe koko motokore ndete omu majority leader Henry Moracha elileto chake e program. Wasanii wale wako pale wakuje hapa, wasanii wale wako pale Sagero, kujeni tu wote haraka haraka. DJ, I hope walikupatia wimbo e, chumwenzipi chumwenzipi, wafungulie barabara. DJ karatiga enakirwe simigendo ogore esuti nagorire simatinde ekera kisimbarati tutamuiga DJ togotera ogo. Asante sana. Thank you abasanii abaitombuya bale. Sasa tayarisha sauti za mic kwa sababu namwalika kiongozi wa walio wengi katika bunge, Mheshimiwa Henry Moracha. Mwaga maoko hivyo. Your Excellency, the Governor, omo Deputy Governor ito, abaheshimiwa bonsi baregaiga banchari ba minto, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Hebu tusalimiane namna hiyo. Mwenche tomo gavana ito. Hebu tuone Simba Arati, Simba Arati. Nikisema harambee, harambee, Simba Arati, Simba Arati. Wanjali wambi yabale. Nataka nikuwe mfupi sana sababu gavana ako na mkutano wengine kama hii mahali pengine. Tubwenda wasipati gava akuburi women. Nataka mkuje nyote. Mwakwana makwana ama liyopoka karo kanina kama na bako leti. Aya, nataka tunyamanze. Mwakwana tafadhali, just a name. Bonchari mbuya more abang'ina hai enataka moeti gavana amanye momaete egesongo nchesa marieta aye nkoroku Dolphin Bwari erire nkoriera na obwari bwa bwari engokwana esauti ya abasubati bunge abang'ina mora abang'ina ntwarwara tiga matabi gavana ng'ancherege nkwane egento ekemo gioka baiseke baminto bonsi nabo banyumire bonchari iga iga naende ekero nachi kobatarera abang'ina ba bonchari ebagosaba egento ekemo gioka ebantebi ngogwakera barekura yatuta mpero mwantebia lakini mwantebia etamu ya kabere mwarosire gwaitweka ebibuyu taiba iga etamu ya kabere gavana abeka amache kerase asante sana oimerire punkorigi 2027. Halo Bonchari! Chini wachao kendu. Bonchari mbali boba. Ngoraki tutambia gavana Paul Simba Arati. Ya ya mwana kila tu agate chukura buya. Na ande na otore. Oribu yebete moi oribu na chwansi bilege kabu ya kemo. Ya Paul Simba Arati. Omwanya kowarora okobasera chiri buisano rima abang'ina gaki mondo tetega. Toteremo. Nabatebia morieta oyo nomong'ina Sara Nyaenya korwa Machoge borabu Sara oria oyomo otarete 22 naende noare nainu tokoba amo nabaganeirie maya. Abanchari mbuya more ase amareta ngoroku Cynthia Mora koriginde ekero kia obowomen 2027 chebune youth namwire gotenena on your behalf mombwatesi naende mwamongabana oitokorera abaya at least oretire basari abana ngona bare school teba two terms ya gavana two terms. Abana ba minto mbuya more abanchari ba minto mbuya more ng'abana oikire nka momura minto ochire tari boigo ekero momura minto ochire naende egachaga iga ria omoerio tari bo abasongo batebete ng'a you save the best for the last bono emibuko ekorigi yonsi pi arigibaka ebikoro toimekere ase atoekere egento toborere abana echumbi tari bo eriere tokorera abana echumbi gagokora pinto nabo tokomokoba na amagoro kera ntomanyete nkabwoe tari bo mbuya mono ngwakera nchamarieta ane nkoroku Roslyn Nyakona oigara bwane moinari amagoro momaiti moinari ematari bwo omogaka mburu nche nomong'ina o Dr. Igara igo iga ninka nkoborire chikura chia obo women rep 2027 buna mweitere mweitere gaki naende bono omogabana oito nomonto omuya togogwakera mbuya mono gavana okoba gwatoreteire amagenderero bonchari kwaretire school fees chipara ngotorose ore abana nkonyo ababeroretire tari bo naende moche motebi omonyagitari nainche nkondane motebi egase kabisa kabisa abana ng'iki ikomi eriagare banywa amabere asimba tari bo gavana naende abang'ina mbantoma ebantebi ng'ekero bakonyora abana bategete bagende nyagitari banyore furi batari gwakana besa tari bo naende bantebi egesima nkerekeri nange na maate egesima eki kiaremetwe na omweshimiwa Opone bategete okebekere chisola tari bege mwantebi naikirie amang'ana mbuya mono Nyasaye abaseseni. Asante, asante sana Bonchari oye! Bonchari oye! Mi naona mko sawa, mko kadi. Haya, naona hapa Darius Mose. Darius, dakika moja tafadhali. Mosoti. mono leader of majority. Abanto baminto God is good all the time. Nyasaye nomuya chingaki chionsi nkomokaribisha more omogabana oito Paul Simba Arati mwamokaribishire mono. Very good. Inche momanyete ng'aki nkorokwa nkerogo kinkoboria obochume bwa bonchari sawa sawa ngocha kong'a more saa ngapi? Saa 11 ya marogoba, saa 11 ya maambia ng'ende bunge mbarusie obosoku mwerure boigo aba banto bamitwari mwemuire koboko igoro mbia mono. Kwanza kabisa, gavana, kwa niaba ya watu wa Bonchari wote, kwa niaba ya bantu ba Bonchari, omosike gavana ogokukaribisha Bonchari inche muno omonogeri bwa omonchari kiagera atweye gwachire gokora Bonchari aiga buna kwaigura abanchari bakorera kerase omochando bogwate ne pasari goseri ba bantu baminto gavana Boncharia abantu obo barera ng'a abana babo bagosoma isiko tibari koegwa epasari naende korwa ba promise twari bomari bang'a koegwa bare epasari cheki nchiana goika chisukuru namane gose oborimo igo bagavana buna gwachira abantu aba barorire ogosemeria okonene naende togosaba gavana gokwa abantu aba epasari rero togosaba naende oire emitingi ebere etato naende ochorike egancha kene naende obamente egere abana basome buya nainche abanchari naigure eriogi riaino buna mogoteba eriasa riabeire ase ekero kia obochumbe bwa kia bonchari kimoroche abachumbe bari bande bare chinguru bakomenyoka chiconstituency chinde nare kobasaba ng'a mokogenda gochora omwaka onde obochumbe mobwate sie embura embe naro oranyare gotiemana na abamura baria akonya bonchari ere bobe gose ere buya mwamuire tobwaterane amo togende esabari eyo buna abantu abayang'a ingo chiegento mbae gavana goko baegento abantu abo babetere egento gechieto they are good people igo mwatebire mobwate si gavana korwa bono mpaka tuta yaya momong'aina moriko mong'aina momoriere mwamuire nere momobwate okoboko motare nere. Ewe Mwenyezi Mungu, tunasema ni asante kwa vyote ambavyo umetujalia maishani. Tazama hawa watoto wako ambao wamekaa katika uwanja wa leo, Bwana, wamesema na kuahidi ya kwamba watatembea safari hii na gavana wa jimbo la Kisii, pia watatembea na Mosoti Darius kakiti katika kiti cha ubunge. Bwana Mwenyezi Mungu, ninakuomba wewe unaye rehema kubwa, kaweze kuwabariki wote ambao wamekaa katika uwanja huu. Bariki familia zao Bwana, bariki watoto wao, bariki vyote ambavyo wanavyovifanya. Bwana, unapobariki Kenya yote, ukumbuke Bonchari katika jina lako. Tunaomba haya kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Haya, Bonchari oye! Tumsifu Yesu Kristu milele na milele. Naomba wafanyikazi wetu wa serikali ya Mheshimiwa Simba Arati msongee mbele wote tafadhali. Haya, abana bwe bafanyikazi ba serikali bagakorera omosike Paul Simba Arati egasi. Haya, abawaziri ndagete muwevu abantu baminto iga. Asante, mtaketi. Machifu officer wetu wote nataka muwevu namna hiyo. Hao ndio wanafanyia Mheshimiwa Simba Arati kazi. Asante. Na madirekta wetu wako hapa na manager wetu wa municipal, naomba msalimie watu namna hiyo. Najua mnatoka Bonchari wengine. Asante gavana na nafasi tuketi. Ono moko ng'anchera ndete omheshimiwa Victor omheshimiwa Oriana, wapi sauti yake? Nere chairman ya Itoye Basari. Asante mheshimiwa. Mbuya mono sana Majority Leader, Your Excellency the Governor Kisii County pamoja na uongozi wako wote. Eh, nabarai bonsi nabanchari bamito mwensi Bonchari hoye! Bonchari hoye! Ngo mwando mwa MC Oriana. Kama MCA, kama MCA, asante, asante, asante. Kama MCA wa Riana, nachukua fursa hii kukaribisha gavana hapa kwetu nasongwancha gochora Riana ward asokolonche jibasari nituko ria leo. Nakushukuru sana. Pili, Your Excellency kwarure chibasari emiaka ene mfululizo Kisii County. Tunakushukuru sana kwa hayo ambayo umefanya. Kwa hivyo mimi nitakuwa mfupi sana na gutakire tukuriye Your Excellency, karibu nyumbani na bantu wa Minto, asante kwa kufika kwa wingi. Haya, asante, asante, asante. Watu wa Bomariba, eh! Bomariba mora, niona kumkono watu wa Bomariba. Mheshimiwa Teresa Abanchari mbuya more. Gavana karibu aanze itu. Mbuya mono. Haya, pigia mheshimiwa makofi. Abagia kumubami ntomora, abagia kumumora. Hebu niona watu wabagia kumu. Mheshimiwa Mwongo. Your Excellency the Governor of Kisii County na wageni wako abantu baito babonchari tokwana ni mbuya murega mbuya muno sana. Totegererane totegererane amang'ana gokwana na amanene. Your Excellency karibu sana Bonchari nande mbuya nkwarenge iga moisonde ande Christmas ntwarenge maata aye notwanjete rero nerituko neriao twamanyire ne chipasari gwatoretera na inde gwachora ase abanto bariana igo ntobwate mang'ana mange togokwana rituko neriao ntubuna toraiga viongozi vionsi vya Bonchari na stakeholders hapa mbele tunajua iko siasa hiyo, wakati ukifika tutaungana pamoja na tutaona pale tutaenda. Moses niwe umungu nate niwe chumbe bwa Bonchari mbuya mono Moses niwe Mbuya mono, pigie Mungu makofi. Asante. Aya, abantu baminto babo murenda mora umurenda ho umurenda ho omheshimiwa Ombati. Mbuya mono, mbuya mono. Aya, tulia, tulia, tulia. Karankorera iga abanchari ba mintondo rinyense moyere, moyo more, moyo more, moyo more, moyo more. Mbuya mono, mbuya mono. Mbuya mono, mbuya mono. Omonene oito omosike gavana, omogavana oito bwa ekaunti yaito ya Kisii. Omokonyi oye omosike edeputy gavana omosike Opepo. Abarai bonsi pi baraiga ama n'abakori egasi be ekaunti yaito ya Kisii. N'abantu baminto abanchari bakira abo n'abaibori babonchari goyia ebisabo bakobere weekend abana gochia esukuru. Omonene omonene Yesu abakwe. Abakwe Yesu. Mbuya mono chetimbwatia amatambe rituko rero neria gavana gavana tiga nkoirane ng'a mbuya mono ase ogocha iga kiagera kwarabeire bomorenda chingaki chintambe kere omokutano mbomorenda okobeka kere omokutano rero mbuya gwakora kwarareta gocha ase abanto aba bariana na barabwo beigwa ng'a no bare ime ya oborai. Egento nare goteba gavana abanto baito nkonya kwemunyi bare korwa monene bwa ensachi taiga abanto baito nkwemunyi bare paka nonye chisimi bagwaka bakobori omonene bwa ense eriachete omonene nabegete chiturakita iga aria egeti kia endege Ekero abegete chituragita tokabua ng'a egasi yachakire, mambia yaye chituragita chigasoka. Eki nabanto bagoteba tari inche. Bono Omonene bakoboria ng'a egachia chiete ase getachi chigokora chimanye koirana, gose bono necheche yarenge Omonene Nyasae abasesenie mbuya mono. Aya Bonchari oye! Bonchari oye! Abeshimiwa mbare bare iga iga ntakwa ntakwana ntagete mba introduce ase eng'encho mwakwana Mheshimiwa Fanis Oyo akorokwa Mheshimiwa Fanis Maneno mjumbe wetu wa chama ya ODM. Asante Mheshimiwa. Mheshimiwa Brenda Suka iga abanchari bakorore, suka iga abanchari bakorore. Mheshimiwa Brenda, piga makofi, asante. Bono mokong'anchera, mokong'anchera, asante, asante sana, asante. Mokong'anchera nitambulishe viongozi wa chama ya ODM ikiongozwa na chairman wetu wa Bonchari, Mheshimiwa Kiangazi. Utasalimia watu kutoka pande hiyo tu tafadhali. Gavana ako na mkutano haraka sana. Huyo ndio chairman wetu wa chama, msalimie na viongozi wengine wote ambao wako katika mkutano hii. Mnikubalie nilete deputy speaker wetu tafadhali. Abanchari mbuya more. Igo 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 igo. Igo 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 igo. Hebu tufanye hivi, kila mtu salimiana kwa hewa, tusalimiana kwa hewa. Ebiara bibere. Igo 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 igo. Igo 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 igo. Simba igo igo. Simba igo igo. Niseme nisiseme? Simba ni fire si fire? Ainuliwe asiinuliwe? Aendelee kazi asiendelee? Mbuya mono Nyasaye abaseni. Rituko ria rero twachire gaiga njasa amareta nkoro kubagaka bagaka no mu MCA bwe ward ya Masige West na ndo bwe garo deputy speaker wa Kisii County Assembly. Mheshimiwa Governor, karibu sana ndaete gwakira abantu baitwa gaiga bonchari ng'ambuya mono sana ase ogocha mwensi korugeria abana baine basari ekere twachagete omwaka o 2022 mugabana erite chikura omwaka omotang'ani iga arwete chimilioni isato gochikera eward omwaka okabere akaru chimilioni isano asikere eward na rero iga otorentere chimilioni isano ibere kere eward ere biagose ere bobe. Omheshimiwa Governor, ndaete gokobori ane ngwakere mbuya mono sana abaheshimiwa baminto batiniga ababonchari abutogokolega bara buya mono sana aiga ase eward eyariana nainche nomanyete Victor nero omwMC one nkwalente factory yokorosia emigati ekobekungeri polytechnic igaria echagokonya abanto baito ase omopangiri oyo bwokonya abanto baito mnogokera bobasi okorera abamachoge okorera abanchari na kera omonto ore Kisii County gekora twesi twamwete chikura tari boigo abantu baria namurega bomurenda rende abantu bonsi pi babonchari nkobasaba ase owanja kwaino ekeegwa ekenene pi morasimba aratekerereke 2027 ase okorigereria abana baito na gotoa chibasari ase ogotorosera chipara na gotorosera chifactory egento ekenene pi orasimba arati na ekura ere biagose ere bobe seito bonchari ntuntwanya gotongieta ya rero seito bonchari ntuntwanya gotongieta ya rero Simba amewaka hajawaka, aendelee asiendelee? Mbuya mono sana. Haya, sababu administration yetu yote iko hapa, machiefs wetu mtasimama muonekane, ili gavana waone mko hapa tafadhali. Chief, mtasimama hivi, chief utatuwakilisha, uongee kwa niaba yao wote. Karibu chief. Maetega bono nabera nabora nyore gokobwata gogokwana. Mbuya mono abanto baminto babonchare tokwanania ando iga mbuya more mwensi more na omogoko gabana goikaga. Your Excellency, hatuna maneno mingi. We want to wish you well and we are happy you are serving us well. Jama rieta nomo Chief Eric Ongabi korumorenda. Mbuya mono moseniwe. Asante sana. Turoche serikali tebwati mang'ana abere nogokobori ng'a nkore tore mekono bekuchipenko gose orasi eimbuyere mokong'anchera Nkwane egento ekemo gioka. Iga agateria ana, gavana ochire iga iga egetii eke, rero noara, mwantebi ng'a enchara yabucha. Gavana abanto aba baria ana bagoteba ng'a konya ogokorere bomorenda. Rero noore iga, ebinto biria otanya kobaa rero obae bionsi. Aigo achenchie okoboko, abaare oko, abanto baria ana bagende nyomba bare buya, ere buya gose ere bobe, Riana oye! Bonchari oye! Iga iga rero goika okoboko goche gochenchigwa. Gavana rero timbwati amang'ana amange rikube rindiete, okong'anchera ndangerie omospika oito arangerie omodeputy governor. Mbuya mono. Aya, aya, aya. Aya, aya. Bonchari oye! Bonchari oye! Harambee! Yorokia ebiara bia gavana tutamu harambee! Mbuya mono abanchari rero nakumiri. Eye mbonchari? Eye mbonchari? Rero rero goika gavana achenchie okoboko tari bo? Your Excellency mbuya mono ase egasi ogendete gokora naende ng'ire ribaga eri ngoakere mbuya mono ase okos kwarente chibasari okwa abana. Narente amabere gose tarenteti? Nkonywa bare? Abana nkogenda bare esukuru? Naende mokobasaba baria bakogenda arambe nabarabwo esukuru echi tamenyeti mache abae chibesa ache asomie abana. Timbwati amange ekiagera abaesimigwa bagakwanire amagenderero gabana akorire. Ekianyora ebiragi torentire, intwe muri abamachoge twancheranire. Abanto aria mwancheranire? Mwancheranire? Gavana tutamu nkorere ngoiga. Mbuya mono, Your Excellency the Deputy, inchuga gokwana abere, orangeri gavana, akore enyancha etokoragereria. Mbuya mono. DJ, DJ. Aiga Mbonchari. Ah, Mbonchari. Enaigu ng'a mwarwara. Enchara eria nene. Tata oikira. Mwana chango tutam, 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 tutam. Your Excellency. Abantu aba n'abaya. Ng'achire kwana amagana abere okekiagera gavana kominyoka arasande. Your Excellency, gwatara sauti mugirango amasikani akarorekana amanene ukagenda getutu amasikani akarorekana ng'ana ng'aki tukagenda ase machoge amasikani ng'aki arenge tukagenda nyaribari moisonde amasikani ang'ana ng'aki igorombo basi twarenge amasikani ang'ana ng'aki rero bono twaikire arari. Your Excellency, abantu abakochokora ing'ana tiango torarora Simba. Your Excellency, kanya gwadi just amang'ana aya. Simba. Ai, Your Excellency, menta nyerere. Simba. Your Excellency, atorigeri bosiaria. Simba. Ai, Your Excellency, gwaikire gose bichane byabeire ebingi. Simba. Asa twesi na kitogoteba Simba. Simba. Thank you very much. Asa Maria Tene Elijah Obebo, mo Deputy Governor Korunyari Bari. Your Excellency nkwana mang'ana aberoka. Number one, Your Excellency gentonkero mheshimiwa obumulinda akwana igoro y'egeti endege. Your Excellency aya nomong'aini naende nomokong'u kwanera omogaka oria motebi akore muna mwatebete. Ere buya gose ere bobe? Eri akabere Your Excellency ngochi gokora chikura nchigenda kobwata Your Excellency. Bonchari muri namba mbe mwale gwanja mubwate bwango kwa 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 jicho lege kabu mbuya tole na bali mwabwatire ebibande mutarachikoi mubwatire kura make sure mwachire kuoiki ebibande toigwanaine ebyo omorari Your Excellency. Egasi gwakorire Kisii County nenene. Naigure naende nimanyete amabere aikire, aikire gose araika? Inare gotenga naro abang'ina babere iga bare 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 buya iga, mware kobasabera nabaro buna mbwango abana batoke, banywe amabere. Oyomo narora ng'a omwana orenge aria goika are omwana omoisia, narora. Ogocha gotoka are Paul Simba Arati. Noyo otagete gotwara obote bono maragoba aye korera nie. Your Excellency, Asante DJ. Eria kabere Your Excellency, kwarentire ebiragita ntokomotebia ng'a mbuya mono. Amakori aya are magoeta goeta achara bigwe chipara chikore ki chigwenere. Ere buya gose ere bobe? Your Excellency, babeire bakota chipol, bagoteba ning'o ogokora emeremo ng'o otari gokora, chipol chionsi pi chiakorirwe. Omonto bakobeka number one akorokwa ng'a Paul Simba Arati. Your Excellency basire gwesacha, echinde chiacha chikorokwa Swiss, echinde chikorokwa Infotrak, echinde chikorokwa amarieta onsi, lakini eye ere etang'aine ekorokwa ya Paul Simba Arati. Your Excellency, rero kwarenteire abana chibasari, naki tokomotebia? Your Excellency, gento nkeyie ekiya ase ense eye, buna amasomo y'abanto abake babwate okonyora ogoke. Chiribu chirisano Your Excellency, abasongo bagoteba it makes a whole difference. Erinde omwana bw'omotaka na omonda bakora ki? Baumerana. Eyio negasi gwakora Your Excellency engiya. Omoerio pi Your Excellency, ase amagenderero Kenya engima chikaunti chionsi 47, omonto otang'ana omwaka oyo iga akorokwa Paul Simba Arati. Ere tari egasi yaye? Tari esaiti yaye? Your Excellency togosabera Nyasaye akorende akoagate na mono akoe chinguru chiokogenda bosio. Esegi eye nomoremu ore oyogotoka nche ya safari hii iga agwakwa mpaka akore ki? Your Excellency togochi gokora naro omosike Jonah Onkendi mheshimiwa nakorora inchi gocha tintageti osari chinsa. Mware gwancha abakwani manye korangeria gavana. Jonah welcome. Mbuya mono sana Your Excellency, thank you so much. Your Excellency Governor Simba Arati, uh, de, eh, na Deputy Governor na abarai bonsi moraiga. Abanto baito babonchani mbuya more? Ng'ora kingo tutam ya Simba Arati, tutam, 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 tutam. Mbwekse, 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 mbwekse. Mbuya mono sana. Inche nonkende John Ondieki. Momanyetie? Ninche omobunge intenenera obonchari. Omobunge ontenenera obonchari ning'o? Onkendi John Ondieki. Your Excellency I congratulate sana. Buna deputy ateba for sure chi polls and I even shared with you chi polls chiakore Kenya chikura chigwa kura za maoni. Omogabana otang'aine ase Kenya engima Paul Simba Arati. Abere igo. Ngwakere mbuya mono ase ebinto bibe ase oko ebiragita kwareta more than 60 bigocha gokora egasi ase chiconstituency chionsi chia Kisii including Bonchari ase ito. Ase amakori aria asarasaregete iga aiga, gavana achanye igore, erinde aiguke buya. Ere buya gose ere bobe? Egia kabere, abana baito abake, eke twarenge primary twakanyora maziwa ya Nyayo, bono tobwate maziwa ya Simba. Ere buya gose ere bobe? Ekiomoerio, ntwasuguma sana amang'ana y'egetii giaito gie chindege igaa. Goetera ase gavana, nabo tokomobwatia ase egasi, mwaroche egetii ngiachagete. Naende ebakote nonche ki ngogoera kere, babegete chibesa ororo 400 or 500 billion, million. 500 million eki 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 nkoera kere, abanto ba iga iga bokeire, abanto ba bomokora, na moino iga iga bogita, ninto chiagocha gobenefit buya. Ege eke eke kere egento ekiya. Omoerio, ase constituency yaito ya Bonchari ntobwati getii gekorokwa estadium. Your Excellency, buna kwa influence president, Ngotorosera ense ya Kisii. Lakini iga asumeka ntobwate ase akokurura aria, tobwenerete koigwa eti abanto bare goakera omopira. Ntogosukuma gavana tore geti ekio. Omwari opi? Ongeni Jonah Bwondi eki? Omwaka ogocha nonde egeti tore na gavana na etimu yonsi ya broad based nkobori na ekerogo kiane kia obojumbe. Mbarenge mocha koba egechikura. Mbuya mono sana, mbuya mono sana, motware rituko rigiya, naende bwata chikura motabwata, tobwate ase gavana Simba Arati, tosuke gochia bosio, the future is bright. Gochia bosio ebinto nabio mbiche bibe buya. Thank you so much. Mbuya mono sana. Your Excellency omorero omorwase oyo abaire omorero ntwateba tokore buna mbwango. Your Excellency amasikani amanene beka ogotera koria gwa Simba to welcome obogambano oito acha tokwanie omosike Paul Simba. Aya, DJ. DJ. Aya. Bonchari oye. Yango tokwana ni Bonchari oye. Mbiamole. Wednesday basari mwache kuoi gose nangu nkwani mwacha gondo tota ndiya mono mukong'anchera mbu omweng'e sana likuba erindiete Eh, likuba erindiete nakimwarora mbwe nabwate mask Ah, mukong'anchera nkoba omweng'e rero ikere function ende naende nere nkomnyoka gochi but ritang'ani ntaete mbakire mbuya mono bonchariga ninka naende kere nka engokora kere egento kebwenerete gokorekana nka yaani ning'anja nintancha iga nararia ninka nonchigari nchisarika chionsi ipi nokogorwa chinka ng'ombwari bioka gose nabere igo igo moreme moreme ng'a kando bobasi kwanza engota ya ng'aki gochi bobasi einde bonchari mono kobua noe bobasi eki esinyiboire ntagete ntebe ebinto bitato ase eng'encho tingokwana mono mung'anchire egento nkere omweshimiwa Ombati akwanaga Ombati nchuga mweshimiwa Ombati tenaga omweshimiwa Ombati omanyete na omuya sana ase omonwe lakini ntagete atige propaganda ng'e president njachete ekalonchi ebirakita byakorire byangotebi as long as twaroncheti egetikeria i can assure you inche buna omogavana nagakere nka egetikeri nkorosi kere atari batagete gogetenenia batagete gogetenenia mpaka econtractor yabe yairi drawings ngatebia president ng'aki yaya inchwe toroncheri omonto yaye guchi drawings kiyabere ronche igo propaganda tebaso bakumatanga ng'a oh president yarete bakita byachire no egetingo kora gende keke korosi bukere ege ande yakong'inyoria mbuya mono enatebetiwe mung'anchere naende buya babo Ombati noe bare iga Omongo noe ore iga Victor noe are iga na Trisa ntagete toigwane iga mbantebeti abanto mbare babete compensated egeti igari gochia rogoro na gocha maate bakae gochibesa bakabeka omobuko bono nanyorete report marogoba ngatebu ng'a abanto aba batebi bang'anye before ebinto bia bitarakora ki bitarasarigwa. Abanto aba nabachiete bakaria egetii keria kanga egetii kiarosetigwe kare. Ntagete ntebe iga, Monto onde bwensi, monto onde bwensi ore ase egetii ki'endege kwabete kombesete ng'anya before totarakora ki? Nonya ne eserekari enene etaracha, etogocha tokominyokia korwa oo. Mogwancha boigo? Onde bwensi eh, isaransa tari ekwandora nari kwarwara, isaransa nse kaa chini eh, kere gese arenge buya bono gose na gose na omogaso omwakire mono konyora osibire egento bono anchera gokora gento ki eke aye bono kira ba aya abanto baminto igo I can assure you ng'aki egetii keria we are making sure lakini abaesimiwa baria the four of you you will help me nababo nababo bagaka inchuo iga iga abaesimiwa more iga iga because this is very important. Egetii eke nakio gioka gusii engima ntagete tokoigwana na abangwana aba abaesimiwa inchuo iga abande this side eh abaesimiwa aba nkobasaba muna togosoa aa aye bono okiri nonya kobwate omochando noyomo oboga ebi nebiao eye tari egwodi yago eyemo yoka echi nechigwodi chionsi chia bonchari igo naye gwatwara amasikani make onye kobwate omochando na omonto kiria omoyo ogo imanyire abaeshimiwa am want to request egetii keria lazima tokarigerie naende around 500 million. Egetii keria tari kia bonchari negia Kisii engima etotagete torore ng'aki aiga ase erunway ere gocha maate mpaka ase erami ere torore gose ntogorie abanto bakore retainer walls so that egetii keria endege enene gose na eguga aria. Iga I'm going to request you na abajumbe bonsi 45 toisaranse toigwane tobeke chibesa egetii keria toroche omweshimiwa rutang'ete 400 million egetii nge incorporate keri tokobeka 500 nonya ne chindege chinene around 2 kilometers nabo chiko igo kazi kwenu igo ombati ombati igo tobasa gocha goansa siasa make sure siasa yao siasa yago assembly tonyore chibesa mogwancha boigo aba nabo bakoga chibesa mbuya mono isaranse thank you egetii keria kando na kende gionsi lazima kebe egia kabere ruro ruro egetii kia ruro egetii kia ruro buna natebete na egetii gie county inywete iga abanto mbare oro bakorete echi chororo relax twanse korema chipara ekere ebirata bionsi bigocha bonchari baada ya omotienyi oyo oerire egetii keria emete eria nkoiya tore ororo nkoreng'ani tore obonyansi borasumekwa toragetigera ororo abanto batumokere ororo. Bono mondenge omonto nare okorwa Kena sobe ekare gose Kisumu oyonde akare Murang'a ng'a bache goisaransa egetii giaito igaa. Binto ebi mbikorete ki? Mbiyo. Egetii actually kando y'egetii naenanete oborimo boria bwa ecounty affordable housing 500 chinyomba nkoagachwa chire ororo. Kera Suneka nenene kobua town chinde chinyinge chicherwe affordable housing. Igo affordable housing naende nkonyora oborimo bonde Inche mborie omo president ndore gose natoe naende nonya ne elfu eyemo gose chilifu ibere affordable housing ang'e iga iga Suneka. Aa ninka. Aa. Ninka naende ka omogabana ocha korasoka koruga iga nabiraire egekaki kinde ororo asimame eking'a nka yabeire boronge gose bono mong'anchire nkwanere igoro ya chipara chipara twansire korema ebirakita mbiasogete igoro twansire echeki ewodi ekorokunya cheki basi bogetaurio basi central masige east masige west bochiborabu bombaba bokimonge na magenji ewiki eri mutu ebirakita okonya byakorire chipara 2020 kilometers kere ward bimanya gosumoka montegerera bimanya gocha bigende mumachoge chache na bugirango bimanya gocha gocha bisoe nyaribani bisoe bonchari na bugetutu naende bimanya koira na bobasi mate igo chipara cheito ase obonene bwa nyasaye goika omotinyi ogatano rimo okonyora ng'a twakoranire na ekilomita emirongo ebere ebere aiga etaoni yaitu sunekaga nasabete president ryange ga nkamutee chikilomita chirinye chiaye nkobekwa erami chibekwe ombati nokwaringi nkwaigwete nankorosia are erami around igari na inche chiri chigotigara nkorosinde cabros korosinde cabros kando neyo echiro ya italia 500 million ekorosirwe ase eriende twarosire yaani ntagete mbasugume before motinyo ndano yokianda onyore chire riakorire suneka ya change completely naye nabo okoji bali abasubati mwanywa mwocha gati gamba te suneka ga no mama yangu ati mwisho libuko litoke ila suneka Jumapili acha yangu Jumapili na Jumatano wose na bere dona ngo to mune ne litoke kur motunto ne ne chinko ndenta gai ne eskuru no nchite gai gaki minka gusalinga mbia mono vinto vinde vinto vile tingo vikuwa tena usimwage mtama kwa kuku wengi vinto vile tokuwa kero jibi kamera jitayi wose na bere ena tutarete no liberera ase abantu bande batanchetie amagendero omwelio angeri nabekire ororo ebekari ebekari eye egocha krosia emegati y'abaana baito bakoenda ECD wansera omotinyo nane emegati eye emegati y'abaana aba abantu bakorosi natebere n'abangi n'ababuraka ndiamono abangi n'ababuraka bali babwate chingu bali batigirwa abana bali batigirwa abana abake tukubanga abantu bakora emitinyi ebere bakanukirwa omutinyi bwikomi ikomi bakora ki batigira abandu na singles single mothers single mothers nyomwa single mothers nyomwa abasacha abarega abo sabange bachipikipiki chabaitire abasae aba igo nande natebetibegete mubasi enga einjini ye pikipiki yasambire abamura baito mono Wabragwe. Wabragwe. Abasae mokwenda epikipiki tokugenda chinga kichonse epikipiki einjini eri ekuya mpaka enyara yagusambira mwaka afadhali abang'ina Onyembero bakogenda mechando tabarete. Nindoche mwaisiko ominto omonene kare gaiga tiga ntige amasika nwara aria. Namorora aria. Eh, mosubati ominto omonene noe isaransete iga aria. Gose nese bwoye niga iga. Oh, aye tenena. Tenena. Tenenango baba. Oli Oli moiseke ominto omonene omonchari iga iga. Rianaga. Munyando. Eh bono oli moiseke ominto omonene. Nere omonene kabisa. Kare kobwati gose neria gatano kabere. Eh. Acha ritiga ntebe iga. Abamura baitu b'epikipiki. Chiepikipiki nkoretera ebesa nka. Lakini kwaranywa ribaga gwakora ki? Gwatimoka. Togendi bioka. Nari totabuna efamiri chiaitu. Gento nkiya abasubati abanchete buna kobera na omosacha oye. Tari ekemaene? Kina mama hai. Noo more abasacha mwaigure. Efamiri kogenderera lazima torende abasacha baito. Amabere abana nkonywa bare gose mbari konywa. Motienyi onane natebire grade 1 na grade 2 na barabwo nkobanda amabere. Nkombori more ng'a Simba chibesa echi naikwa rusa tinkobatebia inde chibesa echi ase chiarenge. Omweshimiwa Victor nimbaete nkwangasa sana igoro ya ya Riana. Riana efence nkorosia inde, cabros narosire, nimbaete echo teyoma aria, I'm making sure nkobere, na binto binde komboreti bika, I'm making sure nko fix inde. Mongwana one nere chairman yane ya education. I don't worry, we'll be able to see that kitoko balance. Tokonya abantu baitu. Ekiarandi yanatole, lazima nkwane bintu. Ah, nkore ngoteba iga. Bono montegerera. Enachi chaime. Oyo no omwaka ono ogatatu oyo kare karwokane. Twaendanire ebasari close to a billion eyemo. Chibesa chigete ebillion eyemo. Naimokire nanyorire 1.2 billion nagorire ebirakita. Ebirakita ne chigari. Igoro naye ngoteba naye ngorete ebirakita montegerere. Ekirakita ekorokwa otwoma keria gekorema egetunu ekemo. Montegerere. Montegerere. Ekemo. Bibere chigari ibere chiamabuta. Chigari chigari chinde ibere chikobogoria ebirakita bibia chinyororo ibere. Chigari ibere chikomora amache ekero bakorosia epara. Egari eyemo ekorukunga eria ekobogori tools chiokorepair ebirakita biri. Chishoveri isato. Chishoveri isato. Chirora isano. Ebirakita bikorokwa excavators biri bia nyororo nane. Ebirakita bikoroka graders biri bikorosia epara 15. Chigari chikobogoria omochanga chigocha emirongo ebere. Abantu baitu ne site tuli gose ntari tuli site. Tate mbashwe. Cheche tiyo round here. Enate ni obo ibie town yari. Abamura barenge chi director gari, emekore ndi yarenge gari, yarenge koiba kurumami mpaka marobo. Rero banyoro mutandao. Bakunda ama kurumami mpaka marobo. Lakini tata ntebe tiga. Montegerere. Tata ntebe tiga ya noramwa. Digererio okoboko kwa orose nelikiro. Mbiko erika. Bari mugende kuramarama lakini ngokorera nde abanto bane egasi. Montegerere nabwatire 250 million twabekera ase amabere 500 million twabekire industrial park another 500 million twabekire headquarters chibesa chaitu abangwana mbaregaiga bakorwa chicontract chicontractor nchiro chingia nchiro chimba kisi twabwate chicontractor 73 lakini chenkoro separa kyalima enusu kyabeka amara mu enusu kyarose parende ikoro kusimba mutonto gochi kurigisimba mutonto tagaritiki teiyo lakini yakanire 7 million ikyembeo ebintu ebyonse nabiteneni ndatembatebya abangwana bali contractors tigakorera nimbwate ebintu moranyare kwagacha nkwagacha twa ECD kwagacha twa nyagitari kwagacha twa chikaravati bona atia kunyakorera chipara chiro chieba ng'ao moche mubeke echumbi ebirakita o moche musali tigamba tebi namakweri okori tema tema onyokora omosacha ose omokungu genda obeke ekerakita kiri echumbi. Ebirakita biri ebibwate system tigamba tebi mapema ekerakita nakio kigwiga ogende nka bwone bono mambi nacheke ebirakita byonsi bire mumachoki borogoro na bubasi ya rugoro amabuta byabegetwe narore ng'aki bigotumika omonto narochiete akibeka gochia omotaro imosinye tikogenda nabo yang'oroki ng'ekerakita eke is human error eko edrive eri eyaseri bono mambi yagenda n'amabuta abekwa n'ebirakita byabekwa amabuta byonsi bibikora system nagegotara gekora kilomita irege giatara muntu okogenda igoro lazima aregeste yaoro kinyarebe okorete ore igoro ige system eri very clear igo abangwana bari baminto mbabole kazi mashinani na decide abantu abe barenge 73 lakini abantu bari 73 n'abakemure na decide abantu bagende bakikorosia emitaro barusia amaraba ime ba barubure emitaro amakaravati abantu kisengima 1500 kilometers bawakanwe elibu ikomi ikomi bakiranyika gwekekero giekura okonyora abantu 23,000 bakorire egasi gakionye kobwata egari nobugati abantu 23,000 onyora abantu 73 bateneine para ogweta 23 gose nabo ogotacha mbara byogweta tindabaita barabu nabateginya nchumba okwagacha mbaye cross karabati egasi nenyingi ku supplies igo my brothers and sisters walimo kore contractors besanchiroro lakini mo teinga kinini mweka tigana abantu ala barabo bamene oboke bwe county igo kere ward at least kere ward ngotwarira abantu karibu 30 kero motienyi bakora amagana yo kurusia amaraba korabia amakori korubora emitaro kwaye ukiri bukyawe ikomi kwagenda okikonya koirwaririnka omwene pi ebasari tokoinana rero mbale bachagaiga batanyora amarieta abo taribo nipe maji wewe. Egasi inde. Aya. Abanto mbare bacha bacha gocheki cheki banyora mbakorete ki? Nchiyo. Ntegerere. Abanto twarusie ase eregesa. Bagoaka ekura bogere maate iga Homa Bay, abande Migori, abande Bomet, abande Nyamira, abande Transmara, abande mpaka Dagoretti North. Chilifu isano ibere na mia tatu. Eyio ne ekategori entang'ani. Eya kabere, okonyora admission eyemo ebwate abana ikomi nenyarekane. Igo omonto ayachete akabogoria efomu, agafotokopi, gose agatoma mokaye ewodi ende, bakarusia. Bono okonyora enyomba eyemo ebwate chifomu ikomi. Lakini etwateba tocancel chionsi, especially baria baboria chifomu. Togateba kore omwaki ekura, echi chinde chikoi twakoa eyemo yoka. Lakini baria bamoegete admission eyemo, ekiagera ntomaeti mwana ki, eyio yonsi eyachiete nse. Abande bagatebiwa echief ebeke omouri, mbabegeti. Naende ecategory ende nere rie baria pastor, naende mbarabwo bari abanto aba bane momaete Digi, Nchuga. Ah, grade 10, mbare ba applyete grade 10, mang'ana ayio tarakora ki? Taraika next month, echio twaruseti. Mbare babogotie e university, nturi ntori koenda na university na colleges, ebiaruete ororo. Mbare batabegete edocument abogoretie eform eria iga, agaichoria, tabeka kende, ebi bionsi ebikorete ki? Ebikwete. Onye erieta rikorokwa Simba Arati, ngatoma mokane akaenda Bogiakumu, akabogoria eform. Ngatoma momura one akagenda Bomariba. Ngatoma mokamomura akagenda Diana. Bakabogoria efomu. Buna okobeka esystem egekoba ng'a erieta eri Simba erigoapia kane. Esystem yaiyeria erieta erio. Lakini totebe ng'a nyanchera erimo rioka ritigare. Igo onye tonyoreti, relax. Naye bieka emechando neyao. Lakini bono, ntagete mbasomere, kera eward chibesa ekonyora rero, ebalance ngotigara ere, na ebalance egotigara nase abana ba grade ten. Na baria bata applyete nabo mogo apply chigrade echi chinde. Hujanipa hiyo list. Oh, niko nayo. Aya. Bogiakum. Chibesa tokoenana rero 3.9 million and 65,000. Eyio Bogiakum. Ebalance yabo ekerenge chimilioni isano ibere. Ebalance ya Bogiakum nere eye, ere 3.0 and 35,000, 3,035,000. Echi nechibesa chia Bogiakum. Iga abana ba Bogiakum grade 1 na baria bata applyete naende nabo bagokora ki? Baba apply. Omotienyi ogocha eyio ere next week ngotangasa tore ndi abanto bakwe chiform. Bomorenda mbaete ero ekorekana abanto bange choncho sana. Aya bomorenda chibesa tokoenana rero 4.9 million and 90,000. Ebalance yabo ya bomorenda 2 million and 10,000. Bogiakum ne chinyinga chitigarete, echi ne chinkaka chitigarete. Aya, Diana, ase echairman ya bursary ekorwa, chibesa tokoenana rero 5.4 million and 80,000. Ingomanya chairman ingi gwakorete, but it is very good. It's 5.4 million and 80,000. Lakini hiyo balance ya onenke bono. Omanyera tokoenana chinyinge, balance nabo yakoreki. Ebalance ya riana. 1.5 million and 20,000. Grade 10 na bali bandi bata apply bona bawa apply. Mumariba chibesokwana na lero otirisa 4.8 million and 50,000. E balance yabo 2.1 million and 50,000. Grade 10 na bali bandi batanyola. Igo rero ntaite ndebega kichibesa echi. Give me the checks. Give me one of the words. This Rihanna. Echekele chibesa. Chibesa cash. Chiri wisana. Boko enyora tiakonye linga mna chinyeni. Narora keumbu molebigete aja koira omwana oye akanyebisa gochima. Echekeye tebasa kolingwa, tebasa gotwerwa. Tonyebeka kintikati Tuiwanaine abagira barimo bwate barimo kobonki na buranyore amabere kare tonyebeka osorobere. Tuiwanaine enebesa nyirende tobasa gochenchi maegaga lieta ekera amalieta nko forward torochi school amalieta ons kogo change esukuru ekomanyego echekigie ibire mbakonyetia tobasa gochenji kende gionse ase echekima nerikire nokochenji echekiyakule okuna kogosaba kwane torenga bona omwana oyo nang'ainereria bahati nzuri oyakire nabo gochenji no tegochenjeka ntaete ndangeria aba eneri etari omwana nkorangeriga mumanyi Sofia Kemunto nchubikitaga mumanyi Sofia eneri etari omwana omoibori oyo yachega bwaterega bweshino omoibori oyo igago inchu Collins Ochoki Ombati omoibori gayani inchu baba Mokora Mokora Festus Agora Mokora Festus 17340 Kayari inchu Mokora Kayari Kayari Mwali bagago Mwako linchu bwango ga Usikirwe jina jako rusinka inchu igora lina lina igora naete ne red carpet ga inchua Mumani Haya, Collins inchuga inchuga mwako tenaga naga Collins weningo ufomire ngaye ndikuwanyora to mwana litanga eh korakana omogno embiairendete echekiagete nagabe ah mukora wewe ndio mkora ni wewe unasoma wapi eh form aya shika hili simama hapo Bumariba Seren Kemunto Matia eh eh mheshimiwa tena kama Seren Kemunto kaya Kemunto ma, Matiaka Matieka Matieka Wataiga Michael Kerubo Abunde Nincho kama Michael Abunda Nero wewe kuja bono kira omonto kira kira omonto akomenya noe nairaya bono nanjete komenya engencho eyo nairaya inchwae baba Bwatire. Otundo Agrivin Kemuma. Aya. Geto. Jina ni? Ni ya nani? Ah, eh? Ngoja ngoja. Eh? Shule ni gani? Huyu ni nani? Sista yako yuko wapi? Wewe ndio umekuja kuchukulia yeye? Okay. Matiaka hapa nyuma ya somo. Yeah, that's okay. Na wewe? Michelle. Otundo Agrivin. Kuja. Na nipe ingine tu mwavuli nani? Bomorenda, Mheshimiwa Bomorenda Kamia. Aya. Tena, simama tu, simama tu hapo mheshimiwa. Longoso Jared. Longoso Jared. Bwatrega mheshimiwa. Crispin Nyangoya. Okay, okere usina ukari. Admission 14787. Bifon Manyore Keiro. Eh? Keiro. Keiro. Ya, onerelie. Crispin Nyangoya. Neriyo nawe. Aba bandika ibali babiri. Eskuru Agore Sare High School. Oyo Bifon Mayore. Mchuo cha gari. Huyu ni mtoto wako? Waikio mwana sekondari? Huyu ni wa pili? Okay. Malengo bwana. Wakoli? Haya. Jared Longoso. Longoso. Jared. Admission 3918. Bwatrega. Bugiakum, Mheshimiwa Bugiakum, Omuongo. Yvonne Onsombi. Yvonne Onsombi. Dorcas Nyaboke na Sara Kwambuka George. Kaibani. Inchu wangu baba. Hawa wako wapi? Mbona hawakuja haraka? Engo tu nju wangu. Wako ni gani? Ni nani wako? Dada yako yuko wapi? Okay. Cheki ndio. Sara niwa. Bonge na yeye. Yvonne. Confirm ngeche kino chibeserenge. Bonge na ile 5 5000. Eskuru yo mwana wonga kekuru. Kereli gas. Ono mwana wo? Chibeserenge chire. Isa. Eskuru nere. Kablong Girls. Shule ni gani ya dada yako? St. Matthias Nyamosense. How much? Okay. Weka hapo, onyesha hawa. Omondo oyo nundu nagenda gwicha oyo mo MCA. Nigo ningechikia igoro nyebekiga banyarore yatwakwa ebichego. Thank you. Isaransa bono. Eye ne ya mondo kio rongoso. Amasago Jared. Jared tachie tiache. Aya, wewe chukua hii. Ntagete ntigere gawe. Abantu bane rero mung'anchire. Ikiara kila litu nkoragira tu. Watu wa TV mtaweza toa hiyo TV. Lakini kabla ya hiyo tigandore bonchari igaiga. Goseneke maene ng'a muri tutamuma. Mpaka maegari kabisa abang'ina kiraga ndaitondora abantu abateneine iga tigagondorose muri tutamuga. That's very good. Tigagondore timu gose muri tutamuga. Harambee! Harambee! Miamono. Sasa hii ni nini tena? Omar. Moja nere chairman ya ODM. Wana lazima arosie kirugu yanga nere kuja kirugu. Ene kuliko alete. Abantu bamunjali ne bisukari.